إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، قال تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала вайга кхайкхам бу шуна беш. Вай тешаш долчу нахе, АллахӀах тешаш ду вай, къематденах тешаш ду вай, тӀаккха вайга, хӀай шех тешнарш, хӀай ша къобалвинарш, хӀай ша бакъвинарш, аьлла кхойкхуш ву АллахӀ Дела. يا أيها الذين آمنوا, хӀай шех тешнарш, اتقوا الله, АллахӀ Делах кхералаш. АллахӀ Делах кхерар муха хуьлуш ду? بترك معاصيه, АллахӀан Ӏеса хилар дита а дуьтуш. АллахӀан Ӏеса хилар ца дуьтуш, АллахӀах кхерар хуьлуш дац шуна. ТӀаьхье боху тӀаккха Дала: АллахӀах кхера, хӀай шех тешнарш, وكونوا مع الصادقين. Ца лаьа шуна, бохург ду-кх иза, къематденахь садикъинаш цхьаьна хила ца лаьа шуна? Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, иштта кхидӀа а сахьабаш, шухӀадааш, салихьинаш, садикъинаш, бакълийнарш, доггах лелларш, доггах ислам дин лелийнарш, цаьрца цхьаьна хила ца лаьа шуна, цаьрца цхьаьна хила боху вайга. АллахӀ кхойкхуш ву вайга. Къематденахь цаьрца цхьаьна вай хир долу хӀума такъва дуй хаийтина Цо вайна. Делах кхерар, уггар хьалха даьккхинарг шех кхера боху вайга. Ӏеса долу хӀумаш Ӏадда а дуьтуш. Тахана, лераме бусалба нах, вай декхар хӀун ду тахана? АллахӀ Делах кхерар хьакъ ду шуна вай. ХӀунда? Цу дийнахь, цу доккхачу дийнахь, оцу дикачаьрца цхьаьна хиларе сатуьйсуш ма ду вай дерриге. Цундела «كونوا مع الصادقين» бохуш долчу аятан дуьхьал догӀуш дерг, оцу аятца Ӏамал еш боцуш берш мунафикъ нах бу шуна. Мунафикъ нах уггар сий доцуш къам ду шуна, уггар сий доцуш тайпа ду шуна иза адам юккъехь. Царал боьхий, царал ямарт нах халкъ юккъехь, Дала кхоьллина долчу халкъ юккъехь бан бац шуна. ХӀунда аьлча керст верг ша керст ву аьлла билгалваьлла ву, бусалба верг ша бусалба ву аьлла билгалваьлла ву. Амма мунафикъ стаг, багахь дуьйцуш дин ду цуьнан, амма шен даг чохь къайладаьккхинарг керстанал ду цуьнан. Цундела ву и уггар боьха стаг. Цундела ву и кхана догӀун долчу къематденахь уггар боьхачарна бухахь хин верг, في الدرك الأسفل аьлла Дала. Цул совнаха АллахӀ Дала, Дала хӀаллакбойла уьш аьлла шайн хьокъехь доӀа дина нах бу уьш. АллахӀ Дала боккъала оцу нифакъах лардойла вай. Тахана и нифакъ шина декъе ду аьлла билгалдина шуна вай. Ӏеламнаха билгалдаккхарца, далилашца. Нифакъ иӀтикъади, даг чохь долуш долу нифакъ ду иза. Цхьанне дена хуур доцуш, хьо воцчунна. ТӀехула дуьйцуш ислам дин хилла церан, хӀунда уьш бусалба хилча, Уьш бусалба хилчий тӀехула леларца, церан даьхний, тӀаккха церан бахам ларлур болуш, уьш шаьш ларлур болуш, хӀунда аьлча бусалба нахана юккъехь бехаш хилла-кх уьш Мадинатахь. Цундела шайн дуьненан бахьана долуш тӀехула гучубевлла уьш бусалба бу аьлла. Тахана бусалба бу бохуша, бусалба нахана юккъехь шайн нахаца йолуш йолу юкъаметтиг а, нахаца йолу яхь, и ца яйархьама, бусалба а хилла, тӀехула соьцу адамаш дукха ду шуна. ХӀунда со керста ву аьлла, стаг ваха а вахана, бусалба боцчу нехан тобанах дӀакхаьчча, цкъа делахь нехан даг тӀера вужур ву иза, шолгӀа делахь, цхьа а мах хир бац цунна шен къоман юккъехь, шен нахана юккъехь. Цундела и шен дуьненан гал ца далийта, тӀехула цхьа басар лелош нах дукха хуьлуш бу къоман юккъехь, халкъан юккъехь, Дала кхоьллина долчу халкъан юккъехь. Цундела иза уггаре боьханиг ду. Цунах нифакъ иӀтикъади олу. Цуьнан некъ бийцира вай. И хӀун ду? Нифакъул акбар ю-кх иза. Доккха мунафикъалла ду-кх иза. Йоккха лицемерие ю-кх иза. أن يظهر الإنسان الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Шен Делаца долуш долу ийман, къемат денца долуш долу ийман, малайкашца долуш долу ийман, жайнашца долуш долу ийман, Дала бахкийтина болу элчанашца долу ийман тӀехула гучудоккху цо. ويبطن ما يناقض ذلك كله وبعضه. Амма шен кийрахь дӀакъовлина гучу ца доккхуш латтош дерг а нийса цунна дуьхьал догӀуш дерг ду. И къобал ца деш дерг ду. Я дерриг а къобал ца до цо, я оцу бусалба динах цхьадолу хӀума къобал ца до цо шен даг чохь. Цундела иза уггаре кхераме дерг ду. Оцунах бусалба стаг оцу чохь хила йиш йолуш вац. И дакъа шегахь долуш волу стаг я бусалба а вац, цо тӀехула мел чӀогӀа кхайкхам барх. Цунах бусалба хуьлуш вац, хӀунда цуьнан кийрахь инкарло ю элчано деанчуьнций, элчано деана долуш долу цхьа суннат цунна ца дезахь, куфралла ду иза, бусалба дин чуьра ара волуш ву и, Дала лардойла вай цунах. ШолгӀа нифакъул Ӏамали элира-кх вай. ДӀадаханчу шиннен хутбехь вай билгалдаьккхира, стеган леларехь, шен дахарца, шен действеш, шен белхаш, оцу мунафикъ нахехь хуьлуш болуш болу белхаш хьаэцна воьдуш ву стаг. Шен даг чохь Делах тешар а, къематденах тешар а, ийманах долуш долу дакъа а ду цуьнан делахь, оцу мунафикъ наха лело езаш йолу Ӏамалш, цаьргахь хуьлуш йолуш йолу Ӏамалш шегара гучуюьлуьйтуш болуш болу нах. И нах, церах лардала дезаш хилар, оцу белхех вай ваьш лардала дезаш хилар, и белхаш буьйцуш охьадогӀуш ду вай. Нифакъул Ӏамали ю иза. Уггар хьалха вай билгалдаьккхира даханчу хутбехь ал-кизбу. Кизб. Пуьчаш даим ша лелош долу пуьчаш буьтуш хуьлуш бу уьш, мунафикъ нах. ШолгӀа ал-гӀадар ю церан. Цхьаьнца цхьа барт бинехь, и барт бохош Ӏедал ду церан цхьа а бахьана доцуш. КхоалгӀаниг а, шаьш дойне озийча, Дала боху, пайхамар бохучуьнца, Дала боху, пайхамар боху, хьан вола, къастадайта вай шинга шарӀаца аьлчи, кхин чӀогӀа зуламан, кхин чӀогӀа галволу уьш, фажар, яъни ал-фужур фил-хусумат. Дов тӀе Ӏоттаделча, шеца цхьа хӀума къасто дезаш нисделча оцу стагаци, кхин тӀе зуламе каравогӀу и стаг. Цундела иза кхоалгӀа сифат ду церан, оцу мунафикъ нехан. Тахана боккха сингаттам бу вай ма-аллара, бусалба болуш болчу нахехь и тайпа хӀуманаш гучудийлар. И тайпа хӀуманаш вайгахь гучудийлар боккха сингаттам бу иза. Цунах цӀандала дезаш ду вай. Оццунна тӀе дӀадолуш ду и доккха мунафикъалла. Оцу жимачу мунафикъалли тӀехула дӀадоьдуш ду и доккха мунафикъалли чу вуьгуш ву цо стаг. ДоьалгӀаниг а ихлафул ваӀд элира вай. ВаӀдо хийцар, цхьа хӀума дийр ду аьлчи, и хӀума кхочуш ца деш, и хӀума цхьа а Ӏузурло йоцуш, цхьа а бехказло йоцуш, атта хеташ, ша делла долуш долу дош, ша дол деш, ша дош делла долуш волу стаг а атта хеташ, цуьнга са ма гатде, сайн чу вукху ца волу хьуна, чӀогӀа атта хӀума олуш. Я ша йиллина йолу хан лар ца еш. Иза оцу мунафикъ нехан церан белхаш бу уьш, АллахӀ Дала церах лардойла вай. Тахана пхоьалгӀа куц дуьйцур ду вай. Оцу мунафикъ нахехь хуьлуш долу куьцаш ду уьш. Вай уьш хӀунда дуьйцуш ду? Ваьш лардалархьама. Вай и санна долуш долчу куьцех гена довлархьама. ХӀунда? Вай Делах тешаш долу дела, къематденах вай тешаш долу дела. Кхана догӀун долчу къематденахь Абу Бакарца, Ӏумарца, Ӏусманца, Ӏалийца, иштта кхидӀа сахьабашца, табиӀинашца, шухӀадаашца, салихьинашца вай хиларе сатуьйсуш долу дела, цаьргахь хилла доцуш долу куьцаш ду уьш. Оцу дикачу нахехь ца хилла долуш долу куьцаш ду уьш. Боьхачу нахехь, мунафикъ нахехь хилла долуш долу куьцаш ду уьш. Уьш хӀун ду хьаьжна ваьш, вайга дӀа а даьхна, вай цӀандала дезаш ду оцу куьцех. Цундела диъ куц, уггар коьрта диъ куц дийцина вай даханчу хутбехь, и диъ куц вайгахь хила йиш йолуш дац, сан лераме бусалба нах. ПхоьалгӀаниг, العلامة الخامسة: الكسل في العبادة. Ӏибадат чӀогӀа мало еш, доггах ца деш, Ӏибадат деш хуьлуш бу уьш. Мунафикъ нах, шаьш деш долу хӀума доггах ца до цара Далла деш долуш долу Ӏибадат. Дала Къуръан чохь къеггина уьш сийсазбеш, уьш юьхьӀаьржа хӀиттош боху Дала: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Шаьш ламаз тӀе дӀахӀуьттучу хенахь, къаьсттина ламаз дӀахӀуьттуш, Далла деш долчу Ӏибадатана дӀахӀуьттуш, хьалагӀуьтту уьш كسالى. И бохург ду, мало еш, дог ца догӀуш, шовкъийла боцуш, церан сифат хилла иза. Оцу мунафикъ нехан куц ду иза. Тахана вай могӀарехь, вай цхьаьна вайгахь хила дезаш долу сифаташ дац уьш. إذا رأيت الإنسان يتكاسل عن الصلاة. Тахана бусалба стаг ламазан хала хьалагӀоттуш хилча, бусалба стаг ша Ӏибадат дан волчу хенахь малонаш еш хилча, доггах деш ца хилча, ламазехь хьалхарчу могӀанехь ша хилийта хьожуш ца хилча, даӀватехь, Ӏилман мажлисашкахь ша хьалхара меттехь хилар шена коьртий хеташ ца хилча, فاعلم أن في نفسه وسوسة وأن الشيطان يريد أن يبيت في قلبه. Оцу стагана хаа деза, шайтӀано дӀаболийна некъ буй иза. Шен кийрахь и мунафикъалла кхио, и мунафикъаллин куьцах хьо кхала, оцу шайтӀано хьуна тӀехь беш болх буй хаа беза вайна иза. فلينتبه لذلك. Цу тӀехь сема хила деза вай тахана. ليس المعنى أن من صلى فهو بريء من النفاق. Тахана цхьаволу стаг муха ву аьлча, ша ламаз дичхьана, ша лицемерех цӀена хуьлуш ву моьтту цунна. Ша мунафикъаллех цӀена ву моьтту цунна. والمنافقون كانوا يصلون مع النبي. Пайхамарций цхьаьна ламазаш деш хилла шуна и мунафикъ нах, пайхамар волчу заман чохь. Делахь, لكن علامة صلاتهم كسالى. Амма церан билгало, церан ламазан билгало, уьш мало еш хилар хилла шуна. يقومون بكسل وببطء وببرود, цхьа шийла ва мало еш, дог ца догӀуш деш хилла шуна цара Ӏибадат. لا يعرفون القوة, оцу Ӏибадат марзо цуьнгахь цхьа а шайгахь шайн дегӀахь ницкъ боцуш, ولا الحياة, цуьнан дийналла, цуьнан дикалла, цуьнан хазалла хууш доцуш. Иштта хала Ӏибадаташ деш нах хилла уьш, мунафикъ нах. Церан куц ду иза. Цундела من حديث أسود بن يزيد العراقي чо дуьйцу: قال: قلت لعائشة, ша Ӏайшате хаьттара боху, пайхамар хӀусамнана ю иза, вай нана ю иза, رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна: متى كان صلى الله عليه وسلم يستيقظ لصلاة الليل؟ Ӏуьйкъа ламазан маца хьалагӀаттара вай пайхамар аьлла хаьттара ша. Къиямул-лайл ю-кх иза, буьйсанна деш долу тахӀажжуд ламаз ду иза. Ӏайшас элира: كان يستيقظ إذا سمع الصارخ. НӀаьна йоькуш ма хезнехь, нӀаьна кхойкхуш йола ма еллинехь хьалагӀаттара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цо. وكان صلى الله عليه وسلم يثب وثبا. Ша хьалагӀоттучу хенахь муха хьалагӀаттара хьуна аьлча, хӀинца тахана дегӀахь могушалла йолуш волу спортсмен, ша хьалагӀоттучу хьала муха гӀотту, масала, Суфьян хьалагӀоттуш гина шуна, хьалагӀоттучу хенахь цӀеххьана хьалаэккхий хьалагӀотту-кх иза, масала. Иштта Ӏайшас дуьйцу-кх, ша хьалагӀоттучу хенахь цхьа а мало йоцуш, чӀогӀа шовкъийла волуш хьалаэккхара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وهذا يدل على أنه كان على الشجاعة وحرارة الإيمان وعلى قوة الإرادة. И хӀун ду ша дерриге? Шовкъ хилар ду и Далла деш долчу Ӏибадатан. Доггах дар ду и Ӏибадат. يأتي العبادة بالطاعة. АллахӀна ша муьтӀахь хуьлуш вуй хууш, цунах воккхий вуьйш, цунах самукъадолуш. Цундела, ولذلك تجد الصالح, цундела вайна юкъахь дика стаг даимана хьуна го хьуна, ينظر دائما في عقارب الساعة, шен сахьт тӀехьоьжуш хуьлу иза, متى يؤذن, азан маца до техьа, هل حان وقت الصلاة, ламаз хан хиллий техьа бохуш, даиманна сагатдеш хуьлу иза. هل أقبل الوقت, хан тӀехӀоьттиний техьа. ثم يقوم مبادرا, сихонца тӀаккха шен кечам бо цо ламазан. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, тахана нагахь санна оцу Далла деш долчу Ӏибадат тӀехь вай гӀийла далахь, вай малонца и деш далахь, вай доггах и деш дацахь, вайна хаа деза шуна иза мунафикъ нехан, церан куьцех цхьа куц ду шуна иза, оцу куьца довла йиш яц шуна вай. СаӀид ибн Мусаййиб бохуш, табиӀин ву-кх, цуьнан сиратехь дуьйцу: ما أذن المؤذن من 40 سنة. ما أذن المؤذن من 40 سنة, боху цо, 40 шарахь азан деш, маьждиг чохь азан ма ца дира цхьамме, إلا وأنا في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Ша Делан элчан маьждиг чохь волуш бен и азан дале. Ша цу чохь волуш бен 40 шарахь азан деш цкъа а хезна ма дац шена, ша цу чохь волуш бен. وهذا هو الإيمان. И дуй ийман. Иштта хилла уьш. Доггах лелаш хилла уьш. Царна Ӏибадат деш йолу меттиг а коьрта хилла. وهذا هو الإيمان. Цундела: وإذا رأيت الرجل في الروضة في الصف الأول بالإيمان، يعني فاشهد له بالإيمان. Цундела пайхамара аьлла ма ду, صلى الله عليه وآله وسلم: من رأيتموه يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. Маьждигца шен дог-ойла тасаелла волуш волу стаг шайн бӀаьргана вайча, цуьнан и ийман долуш ву алий, тоьшалла дан мегар ду шуна аьлла. Цундела, لكن معناه صحيح, и хьадис ша даӀиф делахь, Ӏилманаха цуьнан маьӀна сахьихь лерина, Ӏилман ахӀлан гергахь. فإن من أتى المسجد وداوم على ذلك برئ إن شاء الله من النفاق الاعتقادي. Цундела оцу маьждигца дог-ойла тасаелла волуш волу стаг, оцу Ӏибадат и доггах деш волуш волу стаг, цунна кхаъ бу иза, элчанера, عليه الصلاة والسلام, оцу иӀтикъади долчу нифакъах цӀена ву и стаг. Цунна хаа деза нагахь санна, иштта ша доггах Ӏибадат деш валахь, шовкъийла волуш ша Ӏибадат деш валахь, маьждигехь дойла цо иза, я ша волуш дойла цо иза, я Къуръан дешар хила иза, муьлхха хила иза, цунна кхаъ бу иза, цунна тоьшалла ду иза, оцу вай юьхьа йийцина йолуш йолу йоккха мунафикъаллех и стаг цӀена хилар билгало ю иза. Цундела и тайпа тоьшалла, и тайпа хаам шена хилчи, أن يبرأ نفسه من النفاق العملي. Кхин хӀума оьшуш дац бусалба стагана. И действиешца йолуш йолу нифакъ юй, оцу вай Ӏамалшца йолуш йолу нифакъах ларвелчхьана. Цундела, أيها المسلمون، الكسل في العبادة علامة من علامات النفاق. Цундела и мало, вай доггах хӀума ца леладар, иза мунафикъаллин хӀоьхла вуй, кегийраш кхетийта олу вай, мунафикъ стаг вуй лицемер. Цуьнан куьцех куц ду иза. Цундела Ӏуьйра ламазан хьалагӀоттучу хенахь къаьсттина кегийнаш само йо вай, кхера веза. Шена хьалагӀатта ца лаьий, шена дог ца догӀий, ша хьалагӀоттуш ваций, кхера веза иза оцу лицемерех. Ванах, со и ву те аьлла, ша шех шек вала веза иза. Шен ийман хьал долу хӀума лело деза цо. Цундела къаьсттина кегийчарна дайша само йичи, хьалагӀатта аьлчи, хьала ца гӀуьттуш, хала гӀитто безаш. ТӀе хи дотта дезаш, хила везаш вац бусалба стаг. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ма гӀаттара, спортсмен муха гӀотта хьала ша дӀавижина волуш, иштта хьалагӀоттуш хилла иза. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, бусалба стаг Ӏибадат тӀехь мало еш хила ца веза. Къаьсттина тахана дӀайоьдуш дурусаш ю вай, Ӏамош, Ӏилман агӀо ю вай, фикъхӀ агӀо ю вай, Ӏакъидат агӀо ю вай. Мало ян ца еза, дакъа лаца. Мало ян ца еза цигахь 1 сахьт, 2 сахьт дайа. ХӀунда? АллахӀан Ӏибадат деш меттиг ю иза. Уггар доккха Ӏибадат ду мажлис Ӏилм. И санна долу хӀума, оцу хӀуманна тӀехь Далла деш долчу Ӏибадаташкахь малонаш еш, вай доггах ца лелахь, вайна хаа деза хӀоранна, вай оцу мунафикъ сифатех цхьа сифат вай дегӀамашца хьарчийна лелаш дуй. Цундела, والعياذ بالله, АллахӀ Дала лардойла вай оцу тиларх, оцу боьхачу сифатах АллахӀ Дала цӀандойла вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، лераме бусалба нах, ялхалгӀа Ӏаламат юьйцур ю вай мунафикъ стеган. ЯлхалгӀа билгало ю иза: المراءة في العبادة. Ӏибадат тӀехь ша гайтийта гӀертар. И бохург ду, нахана юккъе ваьлча, молла хуьлу оцу стагах. Нахана юккъехь дукха хаза оьзда стаг хуьлу цунах. Нахана юккъехь чӀогӀа эсала стаг хуьлу цунах. Амма шен хӀусаме вахча, шен доьзал юккъе кхаьчча, цул боьха бага йолуш стаг ца хуьлу, цул оьзда воцуш стаг ца хуьлу, والعياذ بالله. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Мунафикъ нехан сифат ду иза. Нахана юккъехь молла хуьлу хьуна, нахана юккъехь эвлаяъ ву хӀара гича, амма шен чу вахча, ша цхьалха висча, ша ваьлча, цул боьха стаг ца хуьлу. Цундела Дала Къуръан чохь уьш юьхьӀаьржа хӀиттош, уьш сийсазбеш, Дала боху: يراءون الناس. Нахана шаьш гайтийта бен цхьа хӀума дац церан. ولا يذكرون الله إلا قليلا. КӀеззиг бен Дела хьахош нах бац уьш. Цундела ша висинчу хенахь Дела дагавар кӀеззиг хуьлу цуьнан. Далла хьаставалар кӀеззиг хуьлу цуьнан. Цундела элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: من رأى رأى الله به. Милла валахь, من رأى. Масала, ша гайтийта гӀерташ волу стаг ву иза Ӏибадат тӀехь. Иза Дала кхана догӀун долчу къематдийнахь дӀагойтур ву. Нахана юккъехь, махьшар майданехь хӀара стаг вара-кх шу дуьхьа Ӏибадат деш варар шена. Шу дуьхьа Ӏибадат деш вара хӀинца хӀокхунна бекхам белошний, шегахь хӀокхунна цхьа а бекхам бац аьлла, оцу нахана тӀевогӀуьйтур боху маьӀна ду боху цуьнан Ӏеламнаха. ومن سمع سمع الله به. Я ша йина, ша ечу хенахь дика Ӏамал нахана гуш йоцуш, и шен къайлаяхана кхоьруш хуьлу-кх цхьаволу стаг, и гучуяккха гӀерташ, и гайтийта гӀерташ, юьйцуш. И стаг иштта кхана догӀун долчу къематдийнахь иза иштта Дала юьхьӀаьржа хӀоттор ву боху. Цундела, أيها المسلمون, АллахӀ Делах кхера деза вай. قال عليه الصلاة والسلام: ليأتين أقوام يوم القيامة بحسنات أمثال الجبال. Нах богӀур бу, аьлла цо, пайхамар, къематдийнахь лаьмнаш санна дуккха диканаш шайн долуш даккхий. Амма дуьнен тӀехь церан и диканаш цара дина долу, يجعله الله هباء منثورا. Цхьа а мах боцуш, цхьа а мехала доцуш, ахь дина долу дика, ахь дина долу ламаз, ахь кхаьбна долу марха, ахь даьккхина долу сагӀа, оццул дика Ӏамалш ю уьш лаьмнаш санна. Амма хьуна гергахь ю уьш, иштта яккхий дика Ӏамалш. Ахь уьш доггах ца яр бахьана долуш, ахь уьш гайтийта гӀерташ яр бахьана долуш, кхана догӀун долчу къематдийнахь хӀун хир ду оцу Ӏамалх боху элчано, عليه الصلاة والسلام, ша тӀема яьлла, шуна гуш йоцуш йолу чан ю-кх иза, атом. И санна, цхьа а мах боцуш, и чан санна йовр ю цуьнан и Ӏамал. قال الصحابة, асхьабаша аьлла тӀаккха гондахь болу: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أليسوا بمسلمين؟ Вай и хӀунда йина церан и Ӏамалш? Бусалба бацара уьш? قال: بلى، يصلون كما تصلون، ويصومون كما تصومون، ولهم أموال يتصدقون بها، وكان لهم حظ من الليل، لكنهم كانوا إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Уьш бара шуна, шу санна, ламазаш деш бара уьш, шоьций а цхьаьна марханаш кхобуш, иштта аша санна, марханаш кхобуш хир бу уьш, шаьш дуьнен тӀехь болчу хенахь. Аша санна, ламазаш деш хир бу уьш, церан даьхни хилча, сагӀа луш хир бу уьш. Буьйсанна гӀоттуш хир бу уьш, амма бакъ ду, Дала хьарам дина долчу хӀуманна шаьш тӀеӀиттаделчи, шаьш цхьалха бисинчу хенахь, оцу Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманна тӀекхийдара уьш. И тергал ца дора цара. И бохург ду тахана, ша диканиг дичхьана, ша сагӀа даьккхичхьана, масала, хьарам и карадеачий, ца деачий, кӀезиг бала болуш верг ву даьхниций. Иштта кхидӀа верг ву, ша ламаз дичхьана, ша марха кхаьбчхьана, зинаца кӀезиг бала берг ву, къаркъанца кӀезиг бала берг ву. И ву иза, цундела: «إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها», бохург ду-кх иза. Дала хьарам дина долу хӀуманна тӀе ша Ӏоттавелчи, хӀумма шек воцуш, и хьарам долу хӀума шегара дожийтара цо. Цундела, гой шуна, цо дика хӀумаш дарца бусалба нахана юккъехь гӀоттар чӀогӀа дика стаг ву иза, амма ша цхьалха висчи, боьха стаг ву иза. Хьарам хӀумаш дуьйлуьйту цо шегара. Галдевлла хӀумаш дуьйлуьйту цо. Тахана иза оцу мунафикънехан сифат ду. Тахана вайгахь хила йиш йолуш сифат дац иза. فعلامة المنافق, уггар йоккха билгало ю иза оцу мунафикъ стеган, الرياء, моттаргӀаш лелаяр. Показуха, ويعمل لأجل الناس. Нехан дуьхьа Ӏамалш яр. Нахе ша вийцийта, ويتكلم لأجل الناس. Нехан дуьхьа хабар дуьйцуш. ونحن نسأل الله أن يطهرنا من الرياء والسمعة. Оцу АллахӀе доьху вай, Дала лардойла вай и санна долчу доккха къих. وإذا وقعت على العبد أفسدت عمله. И тайпа Ӏамал нагахь санна вайгара йожахь, лайнера и тайпа Ӏамал йожахь, цунна дага и санна дерг, и дагахь долуш стага Ӏамал яхь, ша ерг Ӏамал юхуш ю цуьнан. Чан санна, мохо тӀема яьккхина йолу чан санна. وقد صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يقول يوم القيامة. АллахӀ Дала къематдийнахь эр ду аьлла пайхамар юху цхьана хьадисехь. Къематдийнахь: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك», эр ду цо. Суна оьшуш дац аша дина долуш долу ширкал, шеца накъост лаьцна аша. «من أشرك معي في عمل تركته وشركه». Шеца Ӏамал, шена Ӏамал ечу хенахь, шена деш долчу Ӏибадатехь аша кхин хӀума дагалаьцнехь, нехан дуьхьа, нахе шаьш хьехадайта, я нахе шайн цӀе яккхийта аша и динехь, тахана и стаг вуьтур волуш ма ву ша оцу нахана, цара бийр бу-кх цунна бекхам. «فلا يقبل الله من عمل المرائي قليلا ولا كثيرا». Тахана боккха сингаттам бу, лераме бусалба нах. АллахӀ Дала къобалйийр йолуш яц и Ӏамал. ХӀунда иза ширк лоруш ду. Хьадисехь деана а ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «الرياء شرك» аьлла. МоттаргӀаш лелаяр и Делаца накъост лацар ду аьлла. «وقد بكى الصالحون», дӀабахана болуш болу дика нах боьлхуш хилла шуна, «من تخفيف من الرياء», къаьсттина оцу рияъах кхоьруш. Шаьш лелош долу хӀума цӀена ца хиларна кхоьруш, оцу рияъах, «وشكوا إلى مولاهم وسألوا الله أن يبرأهم من الرياء». Даим АллахӀ Деле доьхуш хилла цара, оцу рияъах лардахьара тхо бохуш, я АллахӀ. «فقد يدخل النفقة رياء والصلاة رياء». Масала, и рияъ массо а Ӏибадатехь юкъадан мегаш ду иза. Хьо сагӀа дала волавелча, оцу сагӀана хьокъехь рияъ коьрта чу дан тарлуш долуш ду стагана. Наха со дика стаг ву эр дацара техьа? Наха со комаьрша ву эр дацара техьа? Гиний шуна, наха шена хӀума аларна кхоьруш, миска йолуш йолу, семья миска йолуш йолу доьзал шайн тӀера цхьаъ велча, даьхний нахера, даьхний доккхуш, нахера ахча а доккхуш, декхар а боьлхуш, сагӀанаш дохуш гиний шуна? Мел боккха сингаттам бу, хьовсийша. Бусалба нахехь хила дезаш сифаташ дац шуна уьш. Оцу Делах ца тешаш болчу нехан сифаташ ду уьш тахана вайга дийлина, шайтӀано вайга даьхна. Цундела цунах Ӏехавала ца веза бусалба стаг. Тахана наха хьуна хӀума эр дара бохуша, наха олучунах ларвалархьама, ахь цӀена Делан дуьхьа деш доцуш долу хӀума кхераме ду иза. Цхьа а ял яц хьуна цуьнан. Мохе дӀакхуссуш ахча ду ахь иза. Цундела, أيها المسلمون, иштта кхин мишта тӀедоьду и рияъ? Ламаз деш волчу стагана коьрта чу догӀу шуна иза. والذكر والصيام. Зикар деш волу стаг хьалоцу вай. Зикар деш готтара шега хьоьжуш хилча цхьа нах, готтара хьеравуьйлуш, шовкъийла вуьйлуш. والصيام, иштта марханаш кхобуш волуш волу стаг. يعني لا مفر لها من الرياء, доцца аьлча, оцу рияъана цхьа а вада меттиг ба буй техьа цунна аьлла, оццул кхерам бу цунах. إلا بثلاثة أمور, кхо хӀума вайна хаахь, цунах ларлур ду вай. Ӏилманчаша билгалдина ду иза. أن تعرف قدر المخلوق, тахана ахь и нехан дуьхьа ахь хьан дагалоцуш болуш болу и нах буй, церан мах хьуна хаар, хӀунда аьлча цаьрга хьо хаставайта ахь и деш делахь. وأنه ضعيف هزيل, ахь шен дуьхьа деш волу и стаг вуй, нахе хьо, уьш ша церан карахь хӀумма а дац. Уьш гӀийла бу, шаьш гӀорасиза бу уьш. لا يملك ضرا ولا نفعا, я хьуна бан пайда бац церан, я хьуна бан аьтту, я хьуна дан зе дац церан. ولا موتا ولا حياة ولا نشور ولا أجر ولا عقوبة, я хьуна яла ял яц церан, я хьуна дала Ӏазап дац церан. ШолгӀаниг хӀун ду? АллахӀ воцург цхьа а воций хаа деза вайна, луш верг, аьтту беш верг, дӀаоьцуш верг. Ша мел долу хӀума АллахӀера дуй хаа деза вайна. КхоалгӀаниг: أن تدعو بالدعاء الحسن. АллахӀ Деле доӀа деш хила деза вай. Пайхамаран асхьабаша дина долуш долу доӀа вай массара а Ӏама а дина иза. Вай массара деш хила дезаш ду и, хӀора дийнахь дагадогӀуш хила дезаш ду иза. Цундела и кхо хӀума вайгахь ца хилахь, вайна цхьа а тешам бац шуна оцу рияах. И рияъ мунафикънехан уггар коьрта сифат ду шуна. Цундела и кхоалгӀа бахьана хӀун ду? Вай дӀадезаш дерг. И доӀа ду шуна: «اللهم إني أعوذ بك أن أشرك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم». Масала, и доӀа сов доккхуш, цу тӀехь къахьега деза вай оцу рияах лардала. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай леларехь, хийла адамехь тусало и санна долу хӀума, ша дина долуш долу дика хӀума, и гучудаккха гӀерташ, и гайта гӀерташ. Цундела вайна хьахоуьйту АллахӀ Дала, Цуьнан элчано, цуьнан цхьа а мах ца хилар оцу кепара деш долу хӀума. Цундела АллахӀ Дала вайга кхайкхам бо шуна: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين». ХӀай шех тешнарш, шех кхера. Шех кхера, баккъала дӀабахана болуш болу садикъинаш буй, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, массо а пайхамар, салихьин, шухӀадааш, цаьрций цхьаьна хила боху вайга. Цаьргахь хила доцуш долу куьцаш вайгахь хила йиш яц. Цундела, лераме бусалба нах, оцу вочу куьцех, оцу мунафикънехан куьцех лардалийта дуьйцу вай тахана, ялхалгӀа куц дийци вай, ялхалгӀа куц дӀадели вай, тӀаккха кхин дисина долуш долу куьцаш, иншааллахӀ, тӀедогӀучу хутбашкахь хьахор ду вай. АллахӀ Дала баккъала а оцу нифакъаллех, оцу ширках, оцу куфрах АллахӀ лардойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم اهدنا يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.